Maˍkuˆ liꞈ, ka naˆ uiˍ 10. Yawˇ oˇ kaˬ lo tawˆ k'ai leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma coˇ paˉ lo cawˬ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ tawn lo k'ai leh, chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ geh k'awꞈ hpawnˬ la ve yoˬ. Yawˇ awˬ liˇ cawˬ taˍ ve hk'e, yawˇ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh, Awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ baˬ hpehꞈ-aw laˇ? tehꞈ, yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Moˉseˍ nawˬ hui htaꞈ tawˇ hk'aˬ hk'e piˇ taˍ ve le? tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ na nyi htaˇ, Baˬ daꞈ ve liꞈ teˇ k'oˆ bvuhꞈ piˇ peuˬ k'o, awˬ miˇ ma htaꞈ baˬ hpehꞈ-aw tehꞈ Moˉseˍ tawˇ piˇ ve yoˬ, tehꞈ, yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui nyi ma heh ve pa taw, Moˉseˍ nawˬ hui htaꞈ tawˇ chi hk'e piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te hpanˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, yawˇ huiˉ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn oˇ ve yawˇ htaꞈ k'awꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ baˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ yaꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ htawˇ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ baˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu hawˉ hk'aˆ htaꞈ ca heuˆ ve k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ, tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ htawˇ piˇ tuˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu yawˇ geh shiˍ laˬ ve teˇ yanˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, nyi ma zuhˆ leh, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ geh laˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ taˇ tawˍ taˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, chaw oˇ hk'e ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e taˍ, tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chiˇ taˆ taˍ leh, yawˇ hui awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ geh g'uiˇ laˬ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh, Daꞈ ve Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le? G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, daꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ shiˍ ve yoˬ. Chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te. Shu ve mawˇ htaꞈ taˇ hk'awˇ. Shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ. Shu ve mawˇ htaꞈ taˇ heˍ yuˬ. Nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-o, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ na yuˬ leh te peuˬ, tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ nyi leh, yawˇ htaꞈ haꞈ leh, Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ k'oꞈ-e leh, hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh, haˍ yaˇ vawˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, nawˬ k'awꞈ la leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ nawˬ lehˬ te leh dawˇ haˍ jaˇ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ caw nyi leh k'oˆ ve, Paw sha ve chaw hui lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ hk'aˬ ma haˍ jaˇ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, anˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ hk'aˬ ma haˍ jaˇ ve le. Kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh g'oꞈ naˬ hk'awˇ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve lehˬ, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve aꞈ kehˉ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui leuˉ leh anˇ jaˇ leh, Hk'e te k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ a shu g'a hpehꞈ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ nyi leh, Chaw yaˇ lehˬ chi htaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te maˇ g'a ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh nawˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ pon leh ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, a shu yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh a shu yawˇ ve ti mi teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo yehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ e, awˬ yaˇ awˬ duˬ leh ti mi teˇ hpaˍ htaꞈ te ha pun g'a ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ geh teˇ geh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ htawˇ g'a ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ htawˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw maˇ maˇ, shu awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Shu awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw maˇ maˇ, shu awˬ g'uˇ suhˍ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui anˇ jaˇ leh, yawˇ hui awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kawˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ kuˬ yuˬ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve, Ngaˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, paw hkuˇ lonˉ hui leh liꞈ bvuhꞈ paˍ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ g'a suh tuˬ ve, yawˇ hui yawˇ htaꞈ suhˉ taˆ leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, ciˉ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ leh, yawˇ htaꞈ jawꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Zeˍbeˍdehˇ ve awˬ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ yawˇ geh laˬ leh, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ huiˉ maˬ lawˬ ve hk'e nawˬ te laˇ tuˬ ngaˬ huiˉ maˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Nawˬ huiˉ maˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ gaˇ ve le tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, Nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a htaˇ, nawˬ laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ mui tcuh laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ huiˉ maˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ lawˬ ve nawˬ huiˉ maˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ dawˬ ve kawˆ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ dawˬ hpehꞈ-aw laˇ? Ngaˬ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ hkanˍ hpehꞈ-aw laˇ? tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ dawˬ ve kawˆ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ g'a dawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hkanˍ ve baˆtiˆsaˬ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve laꞈ sha paˉ laꞈ mehˍ paˉ g'a mui tuˬ, ngaˬ peꞈ laˇ maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui awˬ pon gu taˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ oˇ kaˬ lo g'a mui ve yoˬ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ Awˬ kaˍ awˬ nu tcuh yaˇ 10 g'aˇ g'a kaˇ htaˇ, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ htaꞈ yawˇ hui nyi ma zuhˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ hk'oˆ htaꞈ jawˇmawˇ te tuˬ aˉ yaˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh, yawˇ hui ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ nyiˉ te ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ g'a te. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw uiˍ hpehꞈ gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ nawˬ hui ve awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ lehˬ vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui leh chaw awˬ moˍ lonˉ geh Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, tiˆ mehˇ ve yaˇ paˍ Baˍtiˆmehˇ meh ve mehˆ cuˉ ve lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw paˇ lo mui chehˇ ve yoˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ yawˇ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ ve, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'a laˬ-oꞈ, tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ lehˬ, Taꞈ iˉ chehˇ-oˆ, tehꞈ yawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve htawˇ, yawˇ lehˬ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'a laˬ-oꞈ, tehꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ kuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ huˉ taˍ leh, Yawˇ htaꞈ kuˬ laˬ-oꞈ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui mehˆ cuˉ paˍ oˇ ve htaꞈ kuˬ leh, Ha lehˬ chehˇ-oˆ. Tuˇ loˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, yawˇ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, pawˆ tu leh Yeˍsuˆ geh laˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ gaˇ ve le, tehꞈ na nyi htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ mehˆ mawˬ la tuˬ nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve yoˬ, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, K'ai loˬ. Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ, tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ cawˬ haˉ mehˆ mawˬ la leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ.